dan. Dobar dan. Dobar dan. Oj, bog, živjo, servus. Kako smo? Kam se pelamo? Pelamo se proti Suhoru, gremo pa iskat, kupit motor. Kam pa z njim naredili, boste pa kmali videli. Kako zdaj zmotim, ja bi imel motor. That's what you're coming for, but you drop your back to the door. It's getting late now, hey now. And she sips a Coca-Cola. That's what you're coming for. Don't wanna let you in. You drop your back to the door. You're asking what's happening. Zdaj pa gremo v jamo, ne? DVG je ponosni lastnik novega starega motorja. Kjera firma? Lombardini. Kaj gremo zdaj? Jama. Sama jama. Pa kaj smo mi jamari ratali zdaj? Skoro smo začeli plezamo. V zadnjem cajtu več hodimo po jamah, ko plezamo. Kaj če boji prej še špar, ali? Špar? Ja, da moram v trgovino. Pa res moramo, ja. Gremo, da. Sam ja več nimam denara. Kaj si kaj pametnega kupil v zadnjem času? Marsikaj, lej, motor, Čovn. čovn, škorne. Lej ti to. Pavo za plan C. Ker je plan B propal vodo ali ni? Liše, nič propalo. Samo moramo pripraviti se za plan C, slučajno. Dobro. Pa je nabava za burgere. Idemo! Jutri bo jama, jutri. To. Evo ga, zmenjeno. Treba si vzeti cajt, ne nekaj na hitro. To. Treba si vzeti cajt tudi za to. Kot da bi vodo pil. Plan B smo skenslali za danes. Tako da zdaj prehajamo na plan C. Hvala Bogu smo že prej pripravljeni na plan C. Da imamo že vse zrihtano. Da. Zdaj gremo golf igrat. Ja, plan C smo povedali, kaj je ali Ne, nismo? nisi povedal. Aha, plan C. To bomo rabili, to smo prej nabrali na vrtu. Andražov sosed bo V prispeval. bistvu sem njega še čakamo. Da. Zdaj nisi znal, a? Ajde, Maj, poziraj. To bo za tvoj LinkedIn profil, kam se to da. Daj žogo, daj. Daj zapleši. Znaš kaj je unoš, to je 1 kilometer po vodi gor. 1 kilometer. Pa to imamo mi za kaj, 5 minut pa veslanje pa to. Kaj si ti Peter Kauzer ali kaj? Ajde, da se kladimo, gremo zdaj gor. Gremo zdaj veslo gor, za našim novim čovnom. Ajde. Pa tak se ne stavi, pizda. Tak se stavi, sekaj. Ajde, gremo gor. Mi dva gremo kot se več gor. Dej da pini čovn prvo. Da samo ti plačaš tavo, če zgubimo. Za pa ulično stava, razsvetljavo. Dej za ulično razsvetljavo. Pihaj čovn. Bom ja to malo. Ložo situacijo, kaj se dogaja. Pihaj čovn, kaj čakaš? Dok čakamo Mirana z mesom, je pala ideja, da sprobamo naš čovniček. Pa ne meči tega, to je krh. Ravno kaj pristal na rožah. Bomo ga pa testirali kar tu dol na Lahini, pri Andretu. Pompo imamo, vesla imamo, Lepo smo. vse je. Še ravnilo imamo. Za koga vraga ravnijo? Najbolj, da gledaš, koliko si pod vodo. Ej, sem kdo ga bo nazaj tako zložil. Vse to zadnjo uporabo sploh naša. To je čovn, to ni čovniček. To ni nič! Kaj ni? Jure, mi tu dva ne gremo noter. Itek da gremo. Vidite, da gremo 3 not. To smo za 3 kupili. Posao, Andraž. Još njemu na logo. Kao. Pa nisam ja kos od tega. A ne moram kje pa pivo držal.
Ne, poredi. A gladko. Zvane gremo not ti šalje. Brez veze, da. A zdaj imaš dva vesla. To niso kje, mislim, uno je gor. Dej nekaj tako, kako zvil. Glej, veslo bo zlamo, kako se zvija. Get to making with jive for station. When it hits you, yeah. Malo sterno. Vredi, sedi se. When it hits you, Da vidimo zdaj. Itak da gremo 300. Ja, Marijano bo dejeno tako. yes, you shall. When it hits Bi sem rad povedal, da jaz znam, da je to slaba ideja. Obrni se pa glavo, da sem noge pa me vrni. To je. Tako je. To je res Tako je. slaba ideja. To. Sam not se čim prej not. No, pa gre. Ne meči tudi z mene veslo. Ne vem pa, Đuro. Prva napaka, ta čovn je za 120 kg. Moram reči, da Jure je imel prav, ko je izračunal, da gremo vsi noter. Druga napaka je, da sem jaz šel v ta čovn. Ne vstavljaj tako hitro. Veslaj, vuci gore, sve jedno je. Deni. Mirno, fanti. Mirno. Mirno. Če se prevrnemo, pazi, izamaš ti veje, sem ne veje. Ne ve. Globoko zadihaj, če padeš v vodo. Zdaj vadimo mi, v bistvu zdaj vadimo za vjami, da bomo znali več. Ja, predlagam, da se obrnemo. Ja, se bojim, da bo kak krokodil prš. yeah. Moram priznat, nisem verjel, da gremo lahko 3 noter. Ampak da gremo. Zdaj mislim, da je skrajni čas za plan C. Kaj no? Hamburgeri! Predlagam, da mi kar zaključimo tukaj vlog, pa samo uživajte v teh posnetkih, ki sledijo. Get to making with jive for station. When it hits you, yes, indeed. Yes, you shall. When it hits you, yes, indeed. Yes. When it hits you, yes, indeed. Yes, you shall. When it hits you, yes.